Widzisz to, czego niech tutaj nie jest. A budzi się tu wszędzie kręt, nawijam tekstem, bracie tu wiedzą. Idę jak to debil, tu pierdolę tą scenę, żeby być tu nieśmiertelny. Tu widzisz ze mną, czego nie chcesz, tu budzisz się. Tu inni mają przejebane, ale dobrze wiesz czego chcesz. Tu jedna kartka linia, a tu piór to mój nabój, który zawsze się wgina. Kartka nigdy nie przestanie pisać, a długopis nie przegina, bo tu wybija na hitach. Tu właśnie widać w pizdu, czego nie chcę gitar. Tu wcale nie przeginam, bo tu jestem królem w dzisach. Tu właśnie bita w hitach i idę tu do przodu. Kiedy nie chcę mieć tu spokój, to tu daj hopnij i będę miał ten pokój. I taki kwadratowy, 4 ściany, gdzie będę zamknięty i będę teplony. To po prostu pokażcie, dlaczego macie scenę, dlaczego nie chcecie odejść i to cię pożerze. Nie jestem tym pożerem, bo patrzę się na ciebie i wiebie tobie granata w dupę, żebyś poleciał wyżej, a ja zajmę twoje miejsce, a twoi fani tu przychodzą na twoje te miejsce. Twoi fani chyba uciekają tu od ciebie, przechodzą na moją stronę. Pokażę nadzieję, pokażę im jak powinien wyglądać rap. Załapię im za ten beat i pokażę cały świat. Przetłumaczę im co to znaczy hit, a ty film, bo pierdolę cały świat. Chyba nienormalny dziś jesteś wiś. Mam ten tu nowy beat, żądam cię, skurwysynu, chyba dawno nie dostałeś w mordę, ej.